Nigeria government, President Muhammadu Buhari, the vice president, all the senators, the House of Assembly members, the governors, every Nigeria, every political office holders in Nigeria. Una no dey shame. Una no dey shame. I dey help una dey shame. I dey help una dey shame. The rate wey una take put people for hunger, hardship for that country, Nigeria. So the reason why I come na to come tell una say people dey suffer. No be say una no know. And as una pretend say una no know so, I come and come let una know say God Almighty, in anger, he go fall on una. E go fall on una. This virus, oh, this virus, e never finish. Before e go finish, e go wipe una generation. Yes, because the people wey una put for suffer so, all these poor masses, na dem vote una put for power there. Una say una no dey rig election, abi? It means say na people una vote una put for there. Since na people vote una put for there, the people now na dey use hunger dey beat so. Na the reason why God go punish una be that one. Dem don contribute money give una finish. At the end of the day, una don dey use the money anyhow. Obaseki, my own governor wey dey inside, 100 million naira, wetin you use am take do, person never even know. Una dey go buy Indomie, dey go buy spaghetti, dey say una dey share relief material. Na God na go punish una. We no dey Nigeria. We, person like me now, me no dey Nigeria. I happy say I no dey Nigeria, eh. I happy say no be skeleton dey rule me. I happy say no be deaf and dumb, no be dey rule me. I happy say no be a blind person, no be dey rule me. Na be my joy. Una lock people put for inside house. Let me say una hold people hostage, una citizens, una hold them hostage. We wey dey here, we dey fit comot for house now. I dey comot from here, I'll comot from where I dey. I'll go another place. I'll go another city. I'll come back. This one, a person wey no fit from maybe Port Harcourt. You no fit from Port Harcourt go Delta. You no fit from maybe Delta go Lagos. You know, they just kidnap people for inside house. They use hunger dey mama them. Na God go punish una. Una dey chop, una dog dey chop, una children dey chop. God na go punish una. God na go punish una. Except say una do otherwise. Except say una share money give the masses. All those money wey una steal, wey una keep, una share am for masses. Person go come Nigeria now. Person go come Nigeria now. Una go see am the way e fresh, the way e dey well. Una go say na Yahoo e do. Na Yahoo e do. But na all those boys wey do Yahoo, na dem dey do giveaway for social media. Wey na dem dey help, na dem dey help the poor masses wey una put for hunger. People wey una dey say do Yahoo. People wey una dey say do fraud. Na dem dey fit dey do giveaway, dey collect account number from people, dey share, even though na 5K, na 10K, na something be. Una wey be the government wey the people vote put for power, wetin una fit do? Na God na go punish una. Make una no lock people for inside house like that again. Because imagine say person dey now, e get wife, get children, wetin una say make e take feed them? There are people wey be say na day to day activities na dem take dey feed for Nigeria. Una lock them put for inside house. Una dey house, una dey chop. Una dey chop. Una own salary, e dey come. What about person wey no dey receive salary? Una no dey reason that one. Una just dey, God na go punish una, wallahi. God go punish una. Make una let public transport dem dey work. The only advice una, no be say because say dem dey do for Europe, dem dey do for Europe, dem dey lock down for Europe, dem dey lock down for America, dem dey lock down for the all over the world. Make we too, make we dey lock down. No. As you dey lock down, so you provide, you make sure say there are necessary channels wey you don put in place wey go make your people no suffer too much. Na so here be. We know, me, I no be European citizen. Na Nigerian citizen na I be. But see the way Europeans dey take care of us, as if na here na we from. People wey vote una put for power, na una put for suffer. So na God na go punish una. E go punish una. God so, e go punish una. Why no punish una? This virus, e go wipe una, e go wipe una family, e go wipe una entire generation, so that at least the rest of that Nigerians come dey get sense say, ah, wickedness no good o. For real. You no understand? So, make una let public transport work. Advice wey I go give una be say, una go carry test kit. Wetin dem take test if person get coronavirus, e dey almost every shop for here. You no understand me so? If person wan enter bus, maybe na their bus wey wan from maybe Lagos go Port Harcourt, wey wan from Port Harcourt go Delta. Each passenger, they will test everybody before you enter bus. Na so dem dey do am. Make una let people dey travel. Okay, they'll say, okay, wear face mask, wear hand glove, whatever, before you enter bus. Normal level. Make una let movement dey. People dey na the place wey dem dey, and dem don fit go meet their family and they are hungry. Robbery don dey too much for Lagos State, for almost all the states. Robbery don dey too much. Na because say why? The lockdown don dey tell on people. Una understand me so? Na lockdown, una no provide for the people. Wetin una come say make dem take survive? God go punish Nigeria government. As I talk am, na so e be. In Jesus' name, amen.